Hello friend, in this video we are going to learn the conjugation of the verb haben. Zum Beispiel, ich habe ein Haus. Another example, hast du eine Freundin? Another example, wir haben ein Auto. In these three examples, we find habe, hast, haben. These are conjugated forms of the verb haben. So, we learn all other conjugated forms of the verb haben. Ich habe, du hast, sie haben, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie haben, sie haben.